Вайн оцу учебникехь долу хьал муха ду аьлча, кхушара оха 7-гӀий, 8-гӀий класс нохчийн меттан учебникий, тӀаккха 7-гӀа а, 8-гӀа а классий цхьацца литературий, Москва дӀаяхьна ю керла учебникаш, хӀинца юха шара дешар шо долалуш, сан хетарехь, кхин хьийсаделла хӀума ца хилахь, араяха декхар долуш ю-кх уьш. ХӀинца юха ша, хӀинца хӀокху керла тӀедогӀучу шарахь, на 26-й год, с 5-го по 9-й, пхоьалгӀачара, пхоьалгӀа классера уьссалгӀа класс тӀекхаччалц, ша йолу учебник, нохчийн меттан а, нохчийн литературин а юха арахийца езаш ю шуна. Уьш оцу керлачу стандарте хьажа а хьожуш, цу тӀехь мегарг а, ца мегарг а уггар хьалха программа. Программа коьрте а лаьцна, программица йогӀуш хӀитто езаш ю, хӀинца хӀиттош езаш. Хьалха а хила езара уьш, но и хийцина-кх, хӀинца стандарт хийцина, бехамаш кхечу тайпана бу. Цундела уьш шен зама тӀе ца кхаьчча, церан а яц уьш оьрсийн мел йоккха пачхьалкх ю хӀара. Оьрсийн мотт долуш мел Ӏилманчаш бу. Оьрсийн матта тӀехь ишколан и масийтта федеральный институт родных языков, цу чохь а и бу, родных, ФИРЯ олуш кхин цхьа институт и ю, РАО, Российская академия образования, и дукха ю-кх церан, уьш церан, ну, и пачхьалкхан мотт бу. Уггар коьрта мотт бу-кх и вай пачхьалкхехь. Церан а йоцуш ерг вай яц шуна цкъачунна. Вай хила езаш ю, церан а хила езаш яра иза. И хир ю шуна, Дала мукъалахь, с 5-го по 9-й класс. 5-й, 6-й, 7-й, 8-й, 9-й. Пхиъ хуьлу уьш. Ну, цхьаъ 8-й, 9-й сдвоенный яра вай. Иштта уьш оха едда декхарийлахь ду шуна, иштта литература тхуна тӀе йожийна, оха ян езар йолуш ю шуна учебникаш. Амма коьртехь хила езаш ерг керла программа а ю, керла стандарт а ю. Учебникаш тӀехь дерг а вайна хууш ду шуна, хьалха, тоххара хьалха хиллачуьнга хьаьжча, цхьа жимма гӀоле хета суна хӀинца дерг, но кхидӀа кхин а гӀоле хила декхар ду шуна. Ӏилманца догӀуш дерг, оха доьшучу хенахь хӀинццалц санна учебникаш йолуш оха-м ца Ӏамийна, цхьа учебник карийча доккха ма хеташ. Уьш хӀинца хьаьжча, юханехьа хьаьжча хаьа суна, шорта тӀе гӀалаташ долуш хиллера, делахь Далла хастам бу, уьш хилла, уьш яздина хилла. Иштта дӀадоьдуш ду-кх. Шу Дала аьтто бойла. Шу марша догӀийла, вай белхал тӀаьхье Дала беркате йойла. Вай коьрта Ӏалашо, 9-гӀа классехь аша дешархошца экзамен кечам бар аьлла, цунна кхайкхина дара шу. Но цул дезаниг вайн тахана, вайн хьалха хӀоьттина йолу Ӏалашо хӀара алгоритм кхочушъяра болх бу. Цу тӀехь хаттарш хӀуьтту, ца кхетарш хуьлу, доцца цунах лаьцна а дийцина, тӀаккха болх бан дехьа довр ду вай. ХӀара алгоритм юкъаялале вайга министро тӀедиллина и белхаш болийнера-кх цхьаццаболчара. И болийчи, и тексташ и юкъахь хилчи хӀумма а дац, шайга тексташ кхаьчча дуьйна дӀа болх беш ду шу. Цундела эцу текстех пайда оьцу дешархошна уьш тӀекхоччохь хилийтар, доступно эр ду-кх вай оьрсийн маттара. Сан хьежамехь, хӀора классехь церан группаш ю-кх, родительский группаш эр ду-кх вай. Соьга цхьана белхалочо иза электронный журнал чохь сурт чу кхосса а ло аьлла элира. И суна ца хаьа. Эцу родительский ден-ненан группе чу тесчхьана массарна а тӀекхочуш хир ю иза. Уьш печатать а еш, хӀора берана хьаяхьа шу лара а лур дац, цхьацца берш и дан гӀерташ буй хаьа суна. Эцу группаш чу тешчхьана, и родителашна хуур ду, эцу дай-наношна хуур ду, шайн берана тӀедиллар диний. Эцу берийн классный куьйгалхочунна хуур ду. Цо масех хӀума цхьаьна дерзадо цо. Юха тӀаьхьарнчу урокехь, масала, кхоалгӀа урок хир ю мотт, последний урок недели. Аша цара и кхочуш а дина, и тӀедиллар кхочуш а дина, на следующей неделе тӀедогӀучу кӀиран и белхаш дӀабелхала безаш бу уьш. Эцу журнал тӀехь оценкаш ца йохку аша. Тетрадаш тӀехь оценкаш яьккхина аша. Эцу тӀехь яздина дара иштта дарий? Тетрадаш тӀехь оценкаш йохкуш хьадоху шу. Четверть, ле хӀо гӀалахь болчеран триместр чекхъели. И цуьнан жамӀ дина, баллаш вовшахтоьхна, муьлха оценка, цо средний йоккху, ца йоккху. И оценка эцу тӀаьхьарниг болу могӀа буй, эцу оценка а йиллина, тӀаккха до компьютеро четвертной оценка вывести йоккху. ХӀара ялхалгӀа классехь цхьа хӀума гайта лаьара суна шуна. Саракаев Хьамзата ширачу гӀопехь цхьа повесть тӀе дакъош ду кху тӀехь. Цуьдо йиний аша ялх классехь цхьа вуй хьех хьоьхуш. ХӀо тӀехь, эцу ширачу гӀопехь диъ дакъа ду. Эцу хӀокху дешархочо ялх-бархӀ предложени хьаэца езаш ю-кх цу тӀера, юй? И ялх предложени хьаэца, цо и ерриге ширачу гӀопехь повесть ешалур юй цунна, кхоьллинчу ялх класс дешархочун? Ешо ма яц цунна, ешча цунна эццул и Ӏовша, Ӏовда а Ӏедина до, хӀун яра, цунах шурех тӀом балур ма баций цунна. Цундела и тексташ эца юкъара цхьа хилам буй. Масала, и Хьамзат, Саркай Хьамзат хьаэций вай цунна и Соьлжа-ГӀалахь, Веданахь цунна самукъадалар. Цхьа хилам бу. И Ведана ваханчу хенахь, Веданахь хилла хийцамаш шолгӀа хилам бу, буй, шолгӀа урокехь яла мегаш ду иза. Иштта и хӀора дакъа ша-ша дала мегаш ду царна. Царна яккхий тексташ вай елчий, царна цунах анализ ялур яц, шу хьийзор ду, и муха дан деза гайтонаш бохуш. Цундела царна, сан кхетамехь, эца тӀера цхьа хилам хьаэцна, цуьнан анализ йо эца. Кхоьллинчу класс беро яхь доккха ма долуш ду иза.